heddi. Wi wir yn disgwyl mlaen I weld chi tro nesa. Cofiwch I cadw I symud, cadwch yn saff, a welai chi'n fuan. Hwyl am y tro. Woo! Nes I ddweud bod I llawn egni, do? Waw. Na weda un peth, dwi'n siŵr bod Ros byth yn magu pwysau ydy fi. Achos ti'n mae'n ffit, mae'n cadw hun yn denau ac yn ffit yn Gormod egni o lawer. Ond chi'n gwybod mae nifer ohono ni, wrth gwrs, wedi magu pwysau dros y misoedd a'r 19 mis diwetha te, a hefyd os i ni ryw oedran arbennig. Ond Alison, mae ti newyddion da, achos mae ceirch yn dda I ni. Mae'n rhywbeth syml iawn fel ceirch. Mae ymchwil newydd yn dangos bod bita grawn a ceirch yn arbennig yn helpu osgoi I ni fagu pwysau ganol oed. Y middle-age spread fel mae'n cael ei alw. Mae hwn yn rhywbeth newydd, ynddi? Wel, mae wedi cael ei brofi, mae'n debyg. Ymchwil yn America sy'n newydd gael ei gyflawni. Felly mae'n dangos bod pobl sy'n bita ceirch yn gyson. Hynny yw, y ceirch yn arbennig oherwydd bod e'n cynnwys y plisg sy'n cynnwys y ffeibr arbennig yma. A beth sy'n digwydd yw bod y ffeibr yma yn arafu'r system dreiliol. Ac felly mae egin yn cael ei ryddhau yn araf iawn i'r system, dim byd newydd fyna, a bod yn cadw'r lefel siwgr y gwaed yn gyson. A y spikes yn lefel y siwgr y gwaed sy'n hala ni I fagu pwysau. Ac mae'n gwneud hynny fwy mae'n debyg yng nghanol oed. Felly, syml iawn wrth fita ceirch bob dydd, fel ywd neu beth bynnag, mae'n golygu eich bod chi yn gallu cadw eich lefel siwgr chi'n gyson ac felly bod chi ddim yn mynd I fagu gymaint o bwysau a fel arfer. Ac wrth gwrs mae'n bwysig fel da ni newydd gweld gan Ros, bod ni yn ei chydig ymarfer corff hefyd. Wel ie, mae popeth wrth gwrs, pob peth yn help, bod ni'n bita gofod o faraster, bod ni'n ymarfer corff a pob math o bethau, ond mae bita ywd yn gallu helpu hefyd. Un o'r pethau bach sy'n gallu helpu. Reit, mae dy ti lot o bethau neis fan hyn, a lle'n credu bod ein I gyd yn dda I ni. Na fi, wedi cael pethau man ymlaen. Rhan fwyaf o hynny nhw. Wel, hwn I wedi sôn yn gyson am ywd dros y blynyddoedd diwetha, a mae dal I fod mor boblogaidd ag erioed fel rhywbeth I gael I frecwast bob bore. Ac mae'n un sy'n hyblyg iawn yn cael ei newid gyda'r tymhorau. Felly, os chi yn bita ywd, odi ni ar drothwy'r hydref, felly defnyddiwch y pethau tymhorol, pethau ffigus, ffres, yn ei tymor ar hyn o bryd, mwyn gwneud y bach yn fwy diddorol. Ac mae ywd yn gallu bod bach yn blaen, felly ychwanegwch bethau ato fe, cinnamon neu sinsir, neu gynau neu hadau, bach o fel os ych chi'n meddwl bod ychydig bach o ddefa, bach o syrup, dim gormod ohono fe, ond ychydig bach. A pethau eraill fel ffrwythau sy'n ychwanegu melyster. Felly mae ywd yn dda, mae'n gred I ddechrau. Granola cartre os nag ych chi'n fan o ywd. Felly hwn yn rhwydd iawn, chi'n gweld yn y siopau I gyd, ond mae'n rhwydd iawn I wneud eich hunan gytre. Beth sy'n eisiau? Just ceirch, wedi 300 gram, bach o suddog neu syrup, maple syrup, bach o fel I felysu. Unwaith eto, y speis ych chi'n licio, sinsir, cinnamon, vanilla. A wedyn, chydig bach o olew, bach o olive oil neu bach o olew llysiol. A'r hamborth mewn yn y ffwrn nes bod yn crispo, a dyna ni. A na gys eisiau? Na gys eisiau. Wedyn gallwch chi ychwanegu pethau eraill, pethau fel hadau a ffrwythau sych ato fe. A trwy wneud ydy hunan yn hytrach na'i brynu fe, ti'n gwybod yn union beth sy'n mewn yn y fe? Wel, mae hynny yn bwysig. A hefyd, os ydych chi blant gytre, gallwch nhw ychwanegu pethau maen nhw'n licio ato fe fyd. Felly, bydden nhw'n fwy tebygol o'i fita fe. Ac mae'n cadw yn hir gyda llaw mewn jar yn y cwpwr stor am wythnosau os nad misiodd. Mae yna fry-up nesaf. Allai'n credu bod hwnna'n dda I ti? Wel, odi mae heblaw am y selsig falle, rhaid I chi'n cael achlysurol. Ond beth sydd dyn ni yw bara lawr, traddodiadol Gymreig. Bara lawr wedi gymysgu a cheirch. Nawr, mae reseitiau gwahanol, fi'n ychwanegu digon o geirch am signo y bara lawr bod e ddim yn sticky. Ta'n gwybod chi wedi gwneud cacennau bach fan hyn? Wedi methu bob tro, mae yn edrych fel mwd bob tro fi'n neud e. A fi'n lico fe, yn fawr iawn. Mae'n gwneud cacennau bach hyfryd fel yna. Unwaith eto fi wedi ffrio fe, mae'n chydig bach o olew, nes bod e'n grisp yna, a mae'n mynd mor berffaith gyda fel wyd I ffrio, neu wyd I sgramblo, neu a tomatos, a madarch. Gallwch chi wneud brecwast fel hyn yn iach iawn, wrth bod chi'n grilio pethau yn hytrach bod nhw'n ffrio nhw. Felly y gyfrinach yw lot o geirch gyda bara lawr. Hynny yw, nes I gwpaned o bara lawr I gwpaned o geirch. O, reit. A cymysgu nhw rhaid gilydd. Nes bod nhw... Sa'n gwybod nhw'r site penodol ond nes I. A wedyn, pan ych chi yn gwneud beth fel gorchydd, os chi'n gwneud beth fel pysgod yn y ffwrn, neu chi'n gwneud ffowlin, yn aml iawn ni'n defnyddio brwsion bara neu fflwr fel gorchydd. Ond mae ceirch yn gymaint neisach. Pan mae chi yn ei ffreio nhw neu rhoi nhw'n ffwrn, maen nhw'n yn grisp iawn. Felly mae'n werth treial hwn, a gnewch yn rhwydd iawn bach o oed, bach o
lath ar y plat gynta, wedyn gorchuddio'r ffowlyn neu'r pysgodyn mewn yn y ceirch a mewn yn y ffwrn. Ac mae hwnna'n hyfryd. Gallwch chi ychwanegu blas hefyd, paprika neu bach o halen a pupur at hwnna hefyd os ych chi moyn. Felly mae hwnna'n syniad. A hefyd yn syniad da, os ydych chi geirch yn y cwpwrdd a chi wedi rhedeg mas o fflwr plaen, ddigwyddodd hwnna fi rwy'r bryd o'n i moyn ei saws, dim fflwr plaen, nes i jyst rhoi bach o geirch mewn prosesydd bwyd nes bod yn llyfn a defnyddio hwnna. Felly, chi gallu gyfnewid e am fflwr, os ych chi moyn. Ti di wneud y flapjacks hefyd? Wel, gan bod ni'n sôn am blant mynd ôl i'r ysgol, o rai ni gael rhywbeth sy'n mynd i focsys cino, flapjacks bob amser yn taro 12 yn tŷ ni ta beth. A mae flapjacks cartre gymaint neisach, haws, gymaint neisach, a maen nhw'n rhatach i'w gwneud o gartre, ac unwaith eto, gallwch chi addasu'r rysait, bach llai o siwgr a brasyn llai. Allai'n credu bod y ti chocolate fan'na, ti'n bisgedi siocled? Ie, maen nhw bach yn iachach na rhai chi'n ei brynu, ond beth sy'n arbennig am rhain yw bod chi'n rhoi gorchudd o siocled tywyll yn hytrach na siocled melys. A hefyd y ceirch a menyn a siwgr, ond wnaethon ni addasu'r rysait fyna, wnaethon ni edrych ar gwahanol ryseitiau, nhw ychydig bach yn iachach, ond treat bach i'r rheini. Os chi'n ffansio gwneud hobnobs neu bisgedi. Dwi'n caru hobnobs. Wel, yn ferch i nath rein, dwi'n mynd am gymryd y clod i gyd, a wedi sy'n nhw bach yn rhy berffaith, mae'n edrych o'r dath yng ngŵr i gytre, wedi ti jyst prynu hobnobs o'r siocled, rhai cartre fy nhw. Ac yn sydyn iawn. Cranachan. Yw ryseit traddodiadol yr Alban yn cyfuno cynhwysion yr Alban, ceirch wedi rhostio, y mafon a whisky gyda hifen bach o fel. Felly, popeth sydd yr Alban mewn gwydyr.